Ta, malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa gunyan, 4 minutos makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indogabus. Aldaw kita ngunyan nin Webes. Sa 26 kita kan bulanin Agosto taon 2021. Makakaibahan niya to sa bareta sa pagkaudtuan sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang studio si Cha Buena Obra, si Tony Saison Jr. ang satuyang Information Officer, si Ma'am Kayla Ray Yago Ligacion sa opisina, si Jimson Oko asinman si Rodel Cesar sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Ngunyan, headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Kahubinisan na Irigenyo naghakot nin awards sa national competition. Dating konsyal Leo Bugs Buena kan Banuan kan Baaw Camarines Sur, makandidatong vice alkalde. Tinampong ipinagbalyo sa daga na pinagtugrokan kan Butilix, 42 taon na nakaagi, mayo pa man giraray na titulo sigon ki ikisabal. Mga motorista digdi sa probinsya kan Camarines Sur, ikinaugmaan pagbawi kan DOTR sa nainot kaining kasuguan, mapadapit man sa mandatory inspection sa mga PMBIC. Ban na suminalpok sa pader kan na makaturog subuot ang driver, painante gadan. Letter of acceptance stricto pa man na pinagahagad sa mga returning OFW duman sa syudad kan Naga. Sinovac asinman Pfizer vaccine ang nakatalaan na itudok ngunyan sa target na abuton 800 na individual na nasa categories kan A1 asinman hasta A3 sa nagpapadagos na vaccination program kan syudad kan Naga. High value drug personality gadan 68,000 na kantidad kan droga na konfiskar kan PNP Bicol sa drug buy-bust operation. Abuton sa 30 hararayong barangay sa Banuan kan Lagunoy, Camarines Sur na abot kan satellite registration kan Comelec. Truck driver na naatubang sa kasong qualified rape, dakop na kan mga autoridad. 2 sa 5 magkakasabwat sa paghabon kan 2.7 milyon na Intrigo Express Corporation arestado.
babaying drug high value target dakop man sa operasyon kan PNP Bicol. Headlines kita kan mga barata sa lado nasyonal. Vice Presidente Robredo naging very close contact kan COVID-19 case, naka-quarantine ngunyan. Pag-ako kan Pilipinas sa mga aki babaying refugees haling Afghanistan pinaririkasan. Gadan sa COVID-19 sa Pilipinas, uminabot na sa 32,492 sa pagkagadan kan 228 iba pa. Moderna COVID-19 vaccine sa 12 anyos pataas. Duterte daima dalaga na Vice Presidente kon si Sara at ma-presidente sa 2022, sabi kan PDP laban paksyon. Pacquiao wing kan PDP si Sara talaga ang makandidato ninda kusi. Gusto sana ni Duterte makaligtas sa ICC. Yan po nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. Ang bareta sa pagkaudto na sa indong naaantabayanan, inihatod sa indo sa Karahayan Buot ninda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur, siringman ni Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan mga bareta sa lado lokal, nagpahiling nin tibay asin man kakaibang hiroan mga kahubinisan na Irigenyo sa ginibong National Sining Bayanihan Competition kan Philippine National Police kung saan bilang official entry kan Rehiyon Bicol naghakot nin award ang Kikidat Iriga Chapter. First runner-up visual art The Beacon ni Jericho Maestrado. Third runner-up short film Daan ninda Disa Lontayaw, Frederick Fusio, Johnson Villamer asinman Sarin May Nacario. Third runner-up spoken word poetry Paano Ka Nakalaya ninda Sarin May Nacario asinman Niel Christian Vargas. Bilog man ang naging suporta asin geya na pinagtao ni Mayor Madeleine Yorobi Alfilor sa gabos na entre kaiba sinda Police Lieutenant Colonel Paz Maestrado kan PNP Iriga asinman si Honorable Michael Samarita, SK Federation President kan Iriga City, asinman ang Kikidat Chapter Head. Field Report! Kwanuntaman ang aksyon magahali sa satuyang mga pagribas sa luwas. Nasa linya si Aldrin Lee. Aldrin, maray na udto, go ahead kan sa imong bareta. Duwang eskulang kan barangay Sagrada Bao Kamsur ang nabibiyan din 400 na mga iba-ibang libro. Yan ang naging resulta kan pagkipag-ordinar kan 4th Infantry Battalion at 21st Cavalry Company na kabase duman sa Pili Kamsur. Kasabago sa barangay Sagrada sa panginot mismo ni Barangay Kapitan Melvin F. Parayoga, pinagresibikan duwang principal na si Madam Percy Badilla at si Gina Rasa ang tig 200 na mga libro na ali mismo sa foundation ni Mr. Emil Sumangil kan sarong istasyon ng TV sa Metro Manila
kung saan ini pinag-agi sa 21st Cavalry sa pangilot man ni Captain Cordua. Kasubago naging maugma ang nasambit ng dalawang eskwelahan ni Nuli. Ang nasambit ng libro pwedeng magamit kan sa indang mga estudyante, partikularmente sa mga resorts, nagigibong kan nasambit ng mga eskwelahan. Mentras tanto sa iba pang yatong bareta pagkatapos kan nasambit ng panadaon ni libro, kan nasambit ng grupo kan 21st Cavalry as in kan 14th Infantry Battalion, nag-courtesy call ang nasambit ng mga opisyal as in mga kabuang kan 21st Cavalry and 14th Infantry Battalion sa barangay hall kan barangay Sagrada sa panginot ni barangay Captain Melvin Barayoga kan nasambit ng barangay kung saan pinagbiklad kan nasambit ng barangay kapitan ang mga nakatalaan na aktibidad nagibong kan sa indiyang barangay na kung saan pinagkuhan niya ang suporta kan nasambit ng grupo, partikularmente ang manungod sa kampanya kan anti-terrorism law igdi sa Banwang Canbao. Yan ang sa tuyang nakuha informasyon sa lado lokal. Alimis bigay sa kuyang station para sa Bareta, Pagkauto, Aldrin, Arten, Radyo, Ronda. Field Report! Salamat Aldrin kan sa imong dugang na barata sa lado lokal. Sa pagpapadagos paman kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal, nakatalaan man subuot na magdalagan bilang vice alkalde kan Banwaan Canbao, Camarines Sur sa maabot na eleksyon si dating konsyal Leo Buena na mas bistado sa pangaran na Bugs, asin ini pinsan ni vice alkalde Jose Leling Malasarte. Iyo ini ang napag-araman kan Radyo Ronda matapos makaulay ang magkakaperang punong barangay sa sinambitan ng Banwaan, asin sabihon an sa iyang intensyon kasabay naman kan pagsabi na kuta na konsyal an sa iyang dadalaganan, alagad nahaklas sa line-up sa daiman maaraman na rason. Tinawanan ka ininindoon na habo niyang maapiktaran ang karera kan sa iya mana pinsan, kung kaya dagos man an sa iyang pagdalagan sa pagiging independyente na vice alkalde. Enot naman kaini ang dating konsyal, iyo kuta na ang pinagnumrahan na masunod na municipal engineer kan Banwaan Canbao, alagad na ula matapos na dai paboran ni Mayor Jeff Biseño kan Banwaan Canbao, Camarines Sur. Mientras tanto, nagpamati man si Santa Clara Barangay Kagawad, Roy Ikisabal, sa Sangguniang Bayan kan Banwaan Canbuhi, Camarines Sur, sa sarong surat na nagkulibat sa Local Government Unit Canbuhi, manunungod sa pagpatitulo kan mga abandonadong tinampo bilang kalbaryo na daga ninda na pinagdurar sa Bureau of Telecommunications na pinagtugdukan kan Buhi Telephone Communications o Telephone Exchange o Votelex Building sa Barangay Santa Clara. Sigon ki Ikisabal na ipaabot na ini sa Sangguniang Bayan sa paagiman ni Sangguniang Bayan Land Use Committee Chair Christian Echepare antes pa man na mag-abot ang COVID-19 sa Banwaan Canbuhi kan Oktubre taon 2019, alagad hasta sa presente mayo pa man giraray nin aksyon. Sinabi man ni Konsyal Etchepare na nagkakapira ng committee hearings ang ginibo niya, alagad piga papadisponer pa man nin magkakanigong dokumentos si Municipal Asesor Charity Lagante, alagad hasta sa presente mayo pa man ining nag-report sa komitiba. Tolos man na paapod si Echepare nin committee hearing, tangani man na maaraman ang kamugtakan kan na aksyon na pinaggibo ni Lagante. Sa pagrepresentar kan pamilya ni dipuntong Mario Saulo o Salon, nasaro sa apektadong heredero kan daga na pinagtugdukan
kan Butilix. Alagad hasta sa presente 42 ng taon ang nakakalihis mayo paman giraray nin aksyon ang LGU buhi na mapatituluhan ang mga tinampong pig-abandonar bilang kabalyo kan pinagtugdukan na buhi telephone exchange, sabi paman ni Ikisabal. Malinaw sa deed of exchange na ang enterong gasto sa survey asin man ang pagsigregar kan daga sisimbagon kan LGU buhi o buhi, sabi paman ni Ikisabal. Sigun sa mga inisyal na dokumentos sa Sangguniang Bayan, ang istorya kan sinambitan ng deed of exchange kan 1979 saro ng resolusyon numerado 63 ang pinasar kan Sangguniang Bayan kan buhi na nagtaunin otoridad kay Mayor Jaime Claveria na kuahon o expropriation proceedings ang loting pagsasadiri kan mga heirs ni Patricia Chupila Barcenas sa Barangay Santa Clara para iyong tugdukan kan Botelex. Saro pang resolusyon numerado 64 kan taon 1979 inaprobaran kan Sangguniang Bayan kan buhi na nagtaunin otoridad kay Mayor Jaime Claveria na mag-entra sa saro man na kasuratan o deed of donation para man magdonar nin daga ki Direktor Severino S. Carrion kan Bureau of Telecommunications para man sa pag-establisar asin man pagtugdok kan buhi telephone exchange. Kan Hulyo 13, 1979, nagpasar ang Sangguniang Panlalawigan kan Camarines Sur nin saro mana resolusyon numerado 213 na nagrekomendar sa Ministry of Local Government na aprobaran ang pagsarado kan mga pinag-abandonar na tinampo sa Banuan kan buhi. Kan Agosto 23, 1979, nagpirma si Mayor Jaime Claveria sa deed of exchange sa mga apektadong hiridiro kan daga na tutugdukan kan buhi telephone exchange na kunsain itatauman sa sainda bilang karibay ang mga pinagsaraduhan na parte kan pinag-abandonar na tinampo sa C. Miranda Street, Quezon Street, asin man J. Lona Street sa Barangay Santa Clara, asin sa J. Lona Street sa Barangay San Roque. Dekada 80 na itugdok ang buhi telephone exchange building, nag-asir ang analogong telepono na igwasa na apat na numero. Dekada 90 pig-okupar kan digital ang sinambitan ng edipisyo asin pinag-abandonar sa paglaog kan taon 2000. Sa presente, naglalataw na ang Department of Information and Communication Technology o DICT ang kagsadiri kan propiedad alagad pig-okupar kan LGU buhi bilang opisina na kan MDRRMO asin man kan PSO. Sa pagpapadagos paman kita kan pagatud kan mga bareta, ikinaugmaman kan mga motorista digdi sa probinsya kan Camarines Sur ang pagbawi kan Department of Transportation sa nainot kaining kasuguan in connection sa liwat na pagpapautob kan mandatory inspection sa mga private motor vehicle inspection center. Kasuudma sana nagpaluwas nin opisyal na pahayag ang DOTR mapadapit sa kasuguan kaini sa Land Transportation Office na suspendiron ang pagpapautob kan mandatory PMBIC testing sa bilog na nasyon. Sinabi ni LTO Bicol Regional Director Franz Ranches Jr., binawi ang sinambitan ng polisiya ninhuli naman sa dakul na nagrereklamo kan mga motorista asin man pagkontra naman kan nagkakaperaman na senador. Para man ki Cyril Banyaria kan Solo Riders Club Bicol, dakulang bagay asin man tabang subuot ini
sa gabos na mga may sadiri kan lulunadan na mayo man na kapasidad o kakayahan, oras asin man gastos na magtuyo sa mga hararayong PMBIC na tinawanan kan akreditasyon kan DOTR. Magigirumduman na nagin o na magin ang provincial government kan Camarines Sur inagad sa sinambitan ng ahensya na daigibuho na mandatory an inspection sa mga PMBIC. Ninhuliman sa magabat na paksanon ini kan mga motorista ninhuli sa kinakait atubang na pandemya. Nagsagibo naman kanakaaging simana sa Naga City asin man digdi sa Camarines Sur an motorcade protest an mga grupo kan riders asin man motorista bilang pagkontra sa sinambitan ng pulisiya. Sangonyan sigon ki Regional Director sa Ranches. Optional na sana kung mapa-inspeksyon sa mga PMBIC o PETC ang mga may sadiri kan lulunadan antes man an sa indang renewal kan mga rehistro sa LTO. Detalyas pa man giraray kita kan mga bareta sa lado lokal. Gadan an sarong painante asin irido an saro pa sa kalabaan kan Maharlika Highway na sakop kan barangay Bukal-Bukalan, West Districts, duman sa siyudad kan Sorsogon, matapos mana suminalpok sa pader an pinaglulunadan nindang ban kan makaturog subuot sa biyahe ang driver kaini. Sa report na naresibi, yahing bulan subuot an ban haliman sa Camarines Sur kan buminangga ini alas 5:30 nin pagkaaga sa pader kan harong na pagsasadiri ni Mrs. Nili Hintalan. An mga biktima pinagbistong si Paulo Orlanda Talagtag, 25 anyos, asin man Alan Latonio Barasina, 19 anyos, parehas helper asin residente kan Barangay San Isidro sa Banuan kan Pili, Camarines Sur. Mientras na ang driver nabistong si Bibot Ividor Pisebe, 34 anyos, may agom, asin man nag-i-star sa Barangay Katagbakan sa Banuan kan Gowa, Camarines Sur. Naginibo pa man na idara kan rescuer kan CDRRMO sa hospital ang mga irido, alagad si Talagtag pigdeklarang dead on arrival kan nag-examine na doktor, nagsapo manin minor na tama si Barasina. Sigon sa mga pulis, nakaturog subuot ang driver. Mantang nagsayuma naman ining magtaupanin pahayag, mapadapit sa insidente. Pinagpipreparar na kan PNP ang magkakanigong kaso na isasangat sa driver kan ban. Sa pagpapadagos paman kita kan sa tuyang mga bareta, nasa irarom paman kan General Community Quarantine ang syudad kan Naga, istrikto paman sa paghahanap nin mga dokumento kan mga hali sa luwas kan rehiyon kan Bicol. Kaiba sa istriktong pinagahagad ang letter of acceptance sa mga malaog na returning overseas Filipino individual o OFW, sigon ki Police Lieutenant Colonel Errol Garchetorena, Security Cluster Head kan Health Emergency Response Task Force o HERTF. Ang letter of acceptance na pinagkukuha online sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, ini patunay na aram kan barangay na may maabot maski pa ini mag-agi sa mga patakaran kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA bilang paglilikay sa COVID-19 asin man sa mga variants kaini. Pagirumdum pa kan opisyal sa mga haliman sa laog kan riyon kan Bicol, mapatutuo ninhulita igwaman na mga pinagdestinong dalan para man imbestigaran an sa indang bit-bit na mga dokumento.
Mientras tanto, may duwang available na vaccines ang syudad kan Naga na iyong nakatalaan na itudok sa mga magiging resepiente kan 850 slots na target na mabakunahan ngunyan na aldaw ni Nueves. Arog kan dati ang pinaglalauman na matutudukan kaini ang mga natatada pa asin dai pa maubos-ubos na mga nasa priority list kan A1 hasta A3 categories. Sa abisong pig-post pa sa Facebook account kan Naga City Government, pig-iimbitaran ang mga nasa kategoryang ini na magpabok na sa covidbox.naga.gov.ph para man sa saindang appointment. Kasuodma sa ginibong bakunahan, dai naabot ang target na 500 na individual na nasa kaparehong kategorya nin hulita kadaklan habo na mabakunahan kan maaraman na Sinovac ang itutudok sa sainda. Ang mga habo man na nagpuruli na sana asin mahalat nin bakunang gusto ninda. Nagrireklamo ang kadaklan nin huli sa garong may pinipili subuot ang vaccination team kung si isay ang babakunahan kan Sinovac asin man kan Pfizer. Pag ordinaryong individual Sinovac asin kun bistadong opisyal asin man pamilya ini ang Pfizer. Nasa 174 sana ang nabakunahan kasuodma haliman sa target kota ng 500. Maray na udto ki Manoy Idi Bonggais Ibatan. And ki Manay Maribik Ibatan. And Romalyn Ibatan Santiago. Gadan ang sarong regional level high value target sa pinagkondusir na operasyon kan pinanginutan kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5 RPD o EU5 asin man kan Naga City Police Office alas 9:45 nin pagkabanggi kan Pizza 23 kan presenting bulan taon 2021 aldaw nin Lunes sa Suna 1 Nursery Road, Barangay Carolina sa sinambitan ng syudad. Ang sinambitan ng operasyon napuli sa engkwentro kan maglaban asin purbaran na magdulag kan sospek na pinagbistong si Ryan Nolasco Imancera, 36 anyos, asin residente kan Barangay Santo Tomas, Banuan kan Magaraw, Camarines Sur. Sigon sa report haliman sa RPD EU5 naaktuhan kan mga operatiba ang pagpapabakal kan sospek sa sarong police pusher buyer nin abuton sa puko mas o menos sang gatos na gramo kan pinagdududahan Cebu karibay man ang 680,000 de pesos. Matapos ang riribayan kan kwarta asin man drug items, nagtaunin sinyas ang saro sa arresting officer na nagsagin-sagin na driver kan pusher buyer na nagindalan tanganing sugudon asin dakopon ang sinambitan ng sospek. Mientras napaparani ang PNP, narisa kan sospek na peke ang kwartang pinagbayad sa iya, kung kaya man tulos kaining pinagbunot ang sa iyang badil asin pinaputukan ang pusher buyer. Ang sospek duminulag paparayo sa Barangay San Isidro asin sa pagtatarabangan kan mga autoridad ini an na corner. Pinagpatanidan kan PNP ang sospek alagad nagmatagas asin ini padagos na nagpaputok sa direksyon kan mga operatiba. Nagdipinsa ang PNP sa paagiman kan pagbalos nin putok na naging mitsa tanganing tamaan ang sospek. Daling uminapod nin ambulansya ang mga operatiba sa Naga City Hospital EMS tanganing matawanan nin paenot na
solusyon an sospetsado alagad pinagdeklarar na ini an mayo na nin buhay. Sinulas ko haloy nang pigmamanmanan kan PNP Bicol. Dati naman ining na husgaran nin guilty sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165. Siya ang natawanan nin probisyon matapos man na mag-avail kan plea bargaining agreement sa iyang pagkakaristar kan taon 2017. Napag-araman man na ang mga drogang sa iyang ipinababakal sa reyon kan Bicol, urog na sa probinsya kan Camarines Sur, asin man sa Albay, hali pa sa Metro Manila. Ang sinambitan ng operasyon iniparte kan intensified cleanliness policy in the community kan presenting administrasyon tanganing matawanan nin solusyon ang problema sa huma sa seguridad sa bilog na nasyon kabali na ang illegal na droga. Pigtawanan man in pagbisto ni Police Brigadier General Jonel C. Istomo, Regional Director kan PRO5, ang mga nangenot sa operasyon, mas pag-iiskosaran pa kan PNP Bicol kaibaan pidiya ang pagsasagibo kan operasyon tanganing dagos ng puhuon ang talamak na berentahan kan ipinagbabawal na droga digdi sa rehiyon kan Bicol. Mientras tanto, uminabot naman sa 32 na barangay sa Banuan kan Lagunoy, Camarines Sur, ang natapos asin naabot na kan satellite registration kan Commission on Election and Connection sa nagpapadagos na voters registration. Ini ang napag-araman ki Arnel Año Nuevo, Election Officer kan Comelec Lagunoy. Sigon ki Año Nuevo, maski challenging o kadakol na angat ang isinasagibong satellite registration orog na sa North Coastal kan Lagunoy na puwera sa harayo kaipuhan pang maglunad kan bangka asin magsabat sa makukusog na rapas kan alon para sana makabalyo. Sa sinambitan ng mga barangay na kapag lista sindanin abuton sa 2,000 na registrant na pwedeng partisipar na sa papaabuton na national asinman local election. Mientras tantong saro man sa nariparo ni Año Nuevo sa pagtuyo ninda sa mga remote asinman hararayong barangay, andai pagsusulot nin face mask kan mga residente, kon kaya ipinagsabay naman subuot ninda ang pagtatao nin libreng face mask kasabay kan pagpapagirumdom na importante ang pagsunod sa minimum health standard kontra sa huma kan COVID-19. Detalyes paman kita kan mga bareta sa lado lokal. Dainan nakapalagpa ang akusado na nasa likod kan panlulugos sa 3 taon na aki kan inian na pusasan kan PNP. Makalihis ang abuton sa 2 taon na hahalat nadakop man giraray kan operatiba kan Naga City Police Office ang sospetsado na pinagbistong si Christian Clemente Garia, 40 anyos, truck driver, soltero, asinman residente, kan poblasyon, Ragay, Camarines Sur. Sa istorya, kan ina kan biktima na si Marites, bakong tunay na pangaran, pinagbayaan ang subuot niya, ki Clemente, an sa iyang kaidto 3 taon pa sa nang aki, tanganing magtrabaho, alagad sa dai niya pinaghuhuna, mientras tantong yaon siya sa harayo, ini pinaglupigan, asin mayong kaaram-aram na aki. Ipinalaog subuot kan akusado an kamot kaini
sa pribadong parte kan hawak kan aki na nagdara kan na labi-labing kulog asin man trauma digdi. Daina pinag-untukan kan PNP Bicol ang paghahanap sa sinambitan ng sospek tangani man na matawanan nin hustisya an ginibo kaini hasta kan na Martes, Agosto 24, taon 2021, alas 3:50 nin pagkahapon sa Zona 3, Suman Street, Barangay Balatas sa Syudad kan Naga. Nadakop si Clemente sa bertud kan mandamiento di aresto para man sa kasong qualified rape sa paagi kan sexual assault na pinagpaluwas kan Regional Trial Court, Branch 20, 5th Judicial Region sa Syudad kan Naga, kanakaaging Nobyembre 10 taon 2020 na pinagrekomendaran ini kan korte nin piyansang nagkakantidad 200,000 de pesos para man sa temporaryo menteng libertad kaini. Oras nyato sa gonyan Radyo Ronda Newswatch. 39 minutos makalihis an alas 12 nin pagkaudto. An oras na yan hatod sa saindo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur, asin man ni Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. An oras na ini hatod sa indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling Ionic Mineral Food Supplement, CMD. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihempo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayayang buhay. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Irigas City. Agta4 Security Solution. Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abangan! Abangan! Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos,
sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog. Ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamahot, kauswagan sa tuyang maaabot. Pagpadangan sa banwaan, kapatao asin Diyos. Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Magkabunyog ang gabos, para sa igagarahay. Kusog, Bicolandia. Ang gabos na sektor, kahit sa tong roda. Kusog, Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog, Bicolandia. Kusog, Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog, Bicolandia. Ako po si Ernesto Salvador. Kahirap po talaga ang taxi driver. Madalas hindi ako nakakahiye, hindi ako nakakainom ng tubig, kaya siguro nagkaroon ako ng UTI. Tagiliran ko, nakaramdam ako ng pananakit, saka nahirapan na akong umihi. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Sa linggo kong ininom, guminawa naman ng pakiramdam ko. Kaya tinuloy-tuloy. Kahit mas matanda na ako yun, pakiramdam ko malakas ang aking katawan dahil inalagaan ko ang aking sarili. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Kagawad, good morning po. Good morning. Unta kagawad tes, pisari ika. Ano ito ng mga bitbit mo? Bayan ako sana suna uno, migpabasa. Migpabasa? Langayo pa man magkakasimana santa. Adi man sana. Brigada pagbasa volunteer baga ako. Migpabasa ka mga igin, dadiri patataw magbasa. Sa kaso mga manuluya pang magbasa. Amo yan so sinasabi ni Principal na Brigada Pagbasa. Usad sa mga programa ka, DepEd, nganing matabangan sa mga igina makabasa, lalo nga na uda face-to-face. Nag-register pala ni kang volunteer. Amo kagawad ta, sa tusuna uno, nakakapira mga igin na maluya pang magbasa lalo sa mga elementary. Gusto man kintana ako. Kaya lang nagsabog na tabag man kay akong tapos sa college. Si kagawad pa ya. Dawa kita o dati napusan, basta tatawa kita magpabasa, pwedeng mag-volunteer na Brigada Pagbasa Tutor. Tutuluan kita ni Rimam kin pauno atamang pagpabasa. Saka tatawang kita sa kit ka ipababasa. Ubay da kagawad, galin di kanda mga ipababasang adi. Tatawan pa kita sa sertipiko galin sa regional office. O bongga baga, si Mayor Madel nga ni migpabasa man. Ay amo, kagawad des, sakto na ako. Oo, kagawad tita, isari na ka.
Isad to kay principal, may brigada pagpabasa volunteer man ako. May nakamo, ngami na ako pusong nagmamalasakit sa mga igin. Magbrigada pagbasa kita. Magiyan sa pinakaraning eskwelahan sa lugar ninyo at magpalista. Pwede man mag-text o magbaoy sa 0939-9105190 para sa unuman na nga. Urugang na impormasyon manungod sa Brigada Pagbasa. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Oras niya to sa gunyan, 49 minutos, makalihis, an alas 12 nin pagkaudto. Yoronda Newswatch. Ngunyan na balik na kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga barata. Alagad paabutan kunin maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay. Sinda Cheryl Reyes Biloro, Jerry Loquias, Madam Monica Pereque, Ramon Gomez Valenzuela, asinman si Danilo Ulea. And paabutan ko man kulang pasasalamat an sa tuyang mga mabubuot na mga sponsor sa Piña Francia sa Misa sa Radyo. Iosinda Ritz Elcano and Ronald Solomo, Antifulo Old, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jane Oida Manzano and family, San Antonio Ogbon, Nabua, Camarines Sur, Mr. Almonte and family, Suna 1, San Vicente Sur, Iriga City, Miss Daina Halyari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, Barangay San Miguel, Ciudad Can, Iriga, and Losenya Azur Vegetable Store and Losenya Refreshment sa paagi ni Iris and Mrs. Janita Azur and Cesar Azur kan syudad nin Iriga. Balik kita sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal. Arestado na ang 2 sa 5 akusado na subuot na sa likod kan panghabon kan abuton sa 2.7 milyon de pesos na kantidad sa kumpanya kan sa indang pinagtatrabahuhan sa syudad kan Legazpi kan nakaaging Enero 30 asinman Pebrero 1 kan presenteng taon. Alas 8:40 nin pagkaaga kan Agosto 24 taon 2021 kan daina nakatago pa sa mga kamot kan mga autoridad. Sinda Arjun, 32 anyos, soltero, mayong trabaho, asin residente, Kanjiki Village, Barangay Anislag, Daraga Albay. Asin man si Sani, 36 anyos, soltero, mayo man na trabaho, taga Purok 5, Barangay Punso, Pulangi Albay. Anduwa nagin kasabwat, subuot sa paghabon kan kwartang nagkakantidad 2,751,572 pesos .92 sentimos na nakabugtak sa safety vault kung saan ang sinambitan ng kantidad. Ini sa mga ibinayad kan mga customer hali man sa mga na-order asin na ihatod na items. Sigon sa nako ang informasyon ang 2 empleyado kan Intrigo Express Corporation na nakabase sa syudad kan Legazpi, si Arjon dating dispatcher, delivery personnel,
asin man si Sunny lalaog bilang security guard kan sinambitan ng kumpanya. Ana magkakanigong pag-imbestigar kan PNP kan syudad kan Legazpi nagresulta sa pagkakadakop o syerto asin man pagsunad kan kaso kontra sa mga sospetsado. Kung kaya man na naipaluwas kan korte ang mandamiento de aresto kontra sa mga akusado kan Agosto 17 taon 2021 para man sa kasong qualified theft sa irarom kan criminal case numerado 16018 na mayong pinagrekomendar na piyansa para man sa saindang temporaryo menteng libertad. Tulos man na uminaksyon ang mga operatiba kan PNP kan Daraga, tulos nindang pinaghanap ang mga sospetsado sa banwaan kan Daraga hasta sa maaraman ninda ang kinamumugtakan kan duwa sa mga sospetsado sa barangay Tagas, Daraga, Albay. Tulos man na pinagdara sa Daraga Municipal Police Station ang duwang akusado para man sa magkakanigong dokumentasyon asin man tamang disposisyon. Sigon paman ki Police Colonel Attorney Arnold C. Santiago, Provincial Director kan Albay PPO, kahanga-hanga ang ipinahiling na dedikasyon kan PNP sa Albay. Kon kaya liwat nindang pinatunayan na mayong si Isayman na kawatan ang makakaligtas sa mga maririgmat na mata, asin man mabagsik na kamot kan Albay Kasurug Corps, subuot pinagsyerto niya sa mga namamanwaan na ang PNP kan Albay 24/7 na maserbi asin po protektaran ang bilog na probinsya. Ultimong detalles kita kan bareta sa lado lokal, dakop man sa pigpakusog na kampanya kontra droga kan PNP Bicol sa pangingenot kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5 ang sarong floor manager kan sarong Video Okay Bar sa Purok 1, Barangay Masalong, Labo, Camarines Norte. Alas 11:50 nin pagkabanggi kan Agosto 24 taon 2021. An haloy ng pigmamanmanan na suspect na pinagbistong si Rosemary Padolina Isabeliana, 33 anyos, residente kan sinambitan ng lugar. Nakoa, hali ki Padolina ang sarong pidasong silyadong pakete kan plastik na may laog nin pinagdududahan syubo na iyong pinagpabakal kaini sa pusher buyer kan PNP apwera kaini na kuaman sa iyang posisyon ang sarupang plastik na may laog paman nin pinagdududahan syubo. Ang mga nakonfiskar na droga may kabilugan na timbang na 9.7 gramo na kinakarkulo na kantidad 168,000. Ang naarestar ini naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pig-umaw man ni Police Brigadier General Jonel C. Istumo, Regional Director kan PRO5 ang mga operatibang nangenot sa operasyon na nagresulta sa pagkakadakop sa akusado. Sigun sa iya, patunay na mayong untok na nagpupursige asin man determinasyon kan bilog na PNP Bicol tanganing dikit-dikit man na mataonan nin tuldok ang problema sa droga digdi sa Kabikulan. Detalyes man kita kan bareta sa lado nasyonal sa presenteng naka-isolate hali man sa ibang tao si Vice Presidente Leni Robredo matapos nindang mapag-araman na may nakaibahan na nagpositibo sa coronavirus disease COVID-19 kanakaagi. Bilang pagsunod sa health protocol, isa sa irarom subuot siya sa RT testing sa Lunes na ikapitong aldaw matapos man anhuri niyang exposure sa pasyente. Sa parehong mga pigpapautob subuot kinakaipuhan niyang magpadagos
sa self-isolation maski magnegatibo sa test kan kabilugan na 14 aldaw. Makusog ang tanog na madalagan man sa pagka-presidente sa 2021 si Robredo bilang parte kan oposisyon asin man mga kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaiba si Robredo sa anom na pignominar kan Coalition One Sambayan kanakaaging Hunyo para man sa posisyon kan pagka-presidente o pagka-vice presidente sa masunod na taon. Mayo pa man siyang pinal na desisyon pag-abot sa isyo asin mas mauot mo nang magtabang sa pagsimbag sa COVID-19 pandemic. Big papaspasan ngonyan kan sarong senadora ang pagpapalaog kan mga nag-iibakwar na aki kababaehan haliman sa Afghanistan sa tahaw kan kariribukan na nangyayari ngunyan sa sinambitan ng nasyon. Ini kasunod naman kan pahayag kan palasyo na bukas ini sa mga asylum seekers puon o hali duman. Martes kanakaaging simana kan sabihon ni Presidential Spokesperson Harry Roque na dai magduwang isip ang Pilipinas na mag-ako nin mga dayuhan na nag-iibakwar haliman sa takot kan persecution bagay na pinaglinaw naman subuot kan Korte Suprema. Na nakaaging aldaw sana kan buminagsak ang Afghanistan sa kamot kan Islamist movement na Taliban na binistong mga terorista kan manlain-lain na nasyon. Pinagtawanan manin prioridad na kuta na kan executive na matabangan ang mga kababaehan asin man kahubinisan na naghahanap nin masisirungan ipahiling nyato sa bilog na kinaban na pirming andam na mag-ataman ang mga Pilipino. Sa ipinagsonad na Senate Resolution 881 ni Hontiveros, ipinagsabi na nasa 80% kan mga displaced person sa Afghanistan ngunya na taon binibilog kan mga aking kababaehan. Maski malumoy ang tunungon yan kan Taliban pag-abot sa karapatan kan mga kababaehan sa Afghanistan, pinag-i-insister kan senadora na garong kabaliktadan ini sa aktwal na pangyayari asin aksyon grupo kan mga nag-aging taon. Enot nang sinabi ni Justice Secretary Minardo Guibarra na agihon sa mahigpit na screening kan gobyerno kan Pilipinas ang mga asylum seekers para naman mapugulan ang paglaog kan mga terorista sa nasyon. Binistuman ini ni Hontiveros alagad makakapag-establish nin rescue mechanism asin man makapag-explore nin channels of support. Nangangapudan man ngonyan ang senador sa national government agencies na tabangan ang mga refugees asin makipag-koordinar tanganing tultul an sa indang madadagusan. Pagkukuahanin na importante asin man emergency health services orog na sa mga bados. Magayon man subuot na maparikas ang pag-asikaso kan sa indang bisa asin iba pang travel documents mientras nadai lingawan ang mga limitasyon na dara kan pandemya. Magigirumduman na pinag-ibakwar man kadto sa Pilipinas ang mga Hudyo kanakaaging mga kariribukan kan taon 1979 man kan magtindog nin asylum center sa Pilipinas tanganing iproseso ang mga nag-iibakwar haliman sa Vietnam sa pagtatapos kan kariribukan duman. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa bareta sa pagkaudto ngonya na aldaw nin Huwebes pit sa 26 kan bulanin Agosto taon 2021. Nakaibahan ta sa luwas ang sa tuyang kaibahan na si Aldrin Lee. Sa lado technical, digdi sa satuyang studio, kasubago si Cha Buena Obra. Ngunyan si Engineer Abilindon Toralio, ang satuyang Chief Technician. Si Tony
Tony Saison Jr., an Information Officer, si Ma'am Kayla Ligacion, sa opisina, si Ringman si Jimson Oco, asin man si Rodel Cesar, duman sa transmitter. Ako man po an sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay. Radyo Ronda Newswatch.